на телеканале АТР. Для меня это связь с родным домом и возможность донести правду о происходящем в стране и в мире своим землякам. Saba şerifiñiz hayırlı olsun! Efirde Zaman, noyabrniñ biri, Qırım işğaliniñ 1343-nci künü, studiyada Mavile Muhtarova çalışa. Bugün Ukraina konsulı Ruslan Zeytullayevni Başkortostan apishanesinde ziyaret etmeli. Bunı advokat Edem Semedlâyev haber etti. Hizb ut-Tahrir davası çerçivesinde mahküm etilgen qırımlı Ukrainağa avuştırılmasına dair beş ariza berdi. Cevap şimdilik yoq. Eki ay evelsi Ruslan Zeytullayev Rostov-na-Donu şeerinden Başkortostanğa avuştırılğan edi. SİZO hadimleri ondan aşnı çekip alğan eken. Ruslan Zeytullayev işğal etilgen Qırımda Hizb ut-Tahrir teşkilâtınıñ bölügini qurmasında qabaatlandı. İşğalciler onı on beş yılğa apske aldı. Ukrainanıñ işğal etilgen Qırımda insan aqları rezolütsiyasınıñ leyhasına otuzdan ziyade devlet qol tuttı. Bunı Ukrainanıñ Birleşken Milletler vekili Oleg Nikolenko bildirdi. Keçenleri Kiyev bu vesiqanı Birleşken Milletlerniñ Üçünci komitet assambleyasına kirsetti. Ukraina diplomatınıñ bildirgenine köre, rezolütsiyağa rey berüv noyabrniñ ortalarında beklenile, bundan soñ dekabr ayında o Baş Assambleyada muzakerege çıqarılacaqtır. Keçken sene Ukrainanıñ Qırım rezolütsiyasına Birleşken Milletlerde 70 devlet qol tutqan edi. Сьогодні у Нью-Йорку делегація України внесла до секретаріату третього комітету Генасамблеї проект оновленої резолюції по Криму. Наразі співавторами документа виступили 34 країни, і в ньому, зокрема, міститься вимога до Росії виконати рішення Міжнародного суду ООН щодо скасування заборони Меджлісу кримськотатарського народу. Rusiye yapqan istilâsı içün ceza almalı. İlmi Ümerov avropalılarnı Kremlge basqı quvetleştirmesine ve sanktsiyalarnı lâğu etmemesine çağırdı. Meclis reisiniñ muavini zenaatdaşı Ahtem Çiygoznen beraber Avropa Birligi Parlament Assambleyasınıñ altıncı sessiya toplaşuvında çıqışta bulundı. Крым де-факто находится под юрисдикцией России. Я всегда подчеркиваю, когда говорю об этом де-факто, потому что фактически там установлена российская власть, и такое впечатление, что эта власть не знакома с понятиями свобода и с понятиями права человека. У меня есть одна просьба к вам. Никогда, ни при каких обстоятельствах не снимайте с повестки дня этот вопрос. Qırımlılar Vatanını azat etmek içün barışçı narazılıq usullarını qullanmalı. Bu aqta Ahtem Çiygoz Kiyevde qırımtatar gençlerinen körüşip ayttı. Meclis reisiniñ muavini Qırımnı işğalden qurtarmaq içün elinden kelgenini yapmağa çağırdı. O, yarımada ile bağ tutmaq kerek dep qayd etti. Vse, çto oni zdes dostigayut, dolžno bıt vo imya Rodiny. I, estestvennno, samoye glavnoye, oni ni na minutu ne dolžny zabıvat, çto oni každyy dolžny ispolzovat vozmojnost ehat domoy. Kak bı tam tijelo ne bylo, Лучше с народом эти тяжести проходить, чем со стороны сочувствовать. Amina Akuyeva tünevin defin etildi. Anası kütleviy vedalaşuv tedbiri olmasına qarşı çıqtı. Onıñ aytqanına köre, qızı vasiyetname qaldırdı, o, defin etilecek yerni yazğan eken. Oktâbrniñ otuzında Amina Akuyeva oğrağan ücüm neticesinde can berdi. Ömür arqadaşı Adam Usmayev ile beraber ketken maşinağa ateş açıldı. Amina başından yaralanıp elâk oldı, Adam ise ayaq yarası ile hastahanege alınğan edi. K sojalenию, seyças u nas, nu, ne oboşlos bez poter, bez jertvı patriota nastoyaşçego, kak bı, iskrenne, kotorıy lübil i Ukrainu, i Çeçnü, samootverjennogo, çestnogo takogo. Redkiy çelovek. Nu, u nas ne prinyato jenu hvalit voobşe, no, çto est, to est. Ona znala, çto ona polojit jizn, ona vsegda znala, çto ona pogibnet. Est lüdi, kotorıye ostayutsya legendami imенно potomu, çto oni ponimayut svoye prednaznaçeniye, potomu çto verit, eto znaçit jertvovat. Ona verila i jertvovala, i ona pokazala primer, çto takoye lübit Ukrainu. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Efirniñ saba yayını devam ete, ATRden ayırılmañız.